Jadi, nah. Jadi kito, sebab tulah kito serulah kepado puak-puak kito semuo saat itu, kembalilah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, iaitu syarat at-taubah. Syarat tobat ni, nah, iaitu kito, nah, iqla' anil ma'asi, iaitu kito cabut, nah, daripado maksiat. Yang keduonyo, iaitu an-nadam. An-nadam, sesa alal ma'siyah, alal dzunub. Sesa di atah maksiat saat ni. Yang ketigonyo, iaitu kito al-azmu ala adamil audah, iaitu kito azam di atas kito tak akan kembali lagi. Yang keempat iaitu istighfar, kito istighfar kepado Allah Subhanahu wa Taala. Bilo doh cukup syarat-syarat saat itu, insya-Allah Tuhe akan terimo kito sebagai hambo Dio. Tuhe terimo kito sebagai hambo Dio, mako pado ketiko itulah insya-Allah, Tuhe akan wilah doh kemudahe kepado kito. Doh tok soh takutlah. Nah, hal rezeki lah, hal apo sahajo kito tak keno takut. Hal rezeki ke apo semuo tak keno takut. Itu adalah daripado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut, "Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum." Kami akan memberi rezeki kepada kamu dan akan mereka itu. Semua rezeki saat itu di atas Tuhe. Makno kato gapo, Tuhe tanggungjawab hal rezeki saat ni. Sebab itulah sayo nok royak sininyo, iaitu apabilo doh, dio sebut sininyo iaitu wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Mengandung dan nyusu saat ni 30, hatta idza balagha asyuddahu wa balagha 40 sanah, dan sampai umur 40. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Tuhanku, dio kato, hendaklah Engkau saat ni tu ilham kepadaku supaya aku dapat bersyukur nikmat Engkau. Nok wi kaba. Nah, ore ni dio kaba-kaba ngan gapo? Ore kaba iaitu dio kaba dengan dio ingat budi. Nah, supo ore ni kaba, kaba kato, Tuhe ado deh duk tengok dio, doh Tuhe lah. Nah, ado lagi, buke kato sukat dio sajo doh. Tuhe ado. Nah, lah tu bilo dio, dan dio ingat bahawa semua dio ni Tuhe ado bui kepado dio, maka pada ketika tu dio ingat, dio bersyukur. Syukurlah no. Syukur ni tak ado gapo. Syukur turut. Syukur-syukur ni maknonyo, nah, kito, ore panggil, wi jadi baik je lah. Wi jadi molek. Tuhe sebut ke wal asr, demi maso. Dah, innal insana lafi khusrin. Sesungguhnyo manusia itu lafi khusrin, dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Melainkan ore berime kepado Allah, wa amilus solihat, dan ore beramal soleh. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Dio wasiat pakat pese dengan bendo yang benar dan dio pese suruh sobar. Ore pakat wasiat dengan sobar. Deh. Sebab tu sayo nok royak sininyo, iaitu bahawa kito di hari ni ni, nah, hendaklah, nah, Tuhe duk nati kito, ya Allah, Tuhe ni rahmah sangat. Tuhe ni nyanyo kepado hambo. Tuhe ni nyanyo kepado kito sungguh. Nah, buke kato, nah, apo ni, nah, kerano apo? Kerano Allah Subhanahu Wa Taala ni duk buko pitu rahmah kepado kito. Dan Tuhe duk, ore panggil rahmah Tuhe ni, ado satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu pado satu kaum. Dio duduk di tanur, nah, iaitu duduk di dapur, ore tino sore duk pondong anok, duk siuk api pupu, potong api nyalo, yo unduk pondong anok dio. Nah, tu. Bilo pondong anok dio sani kok, dio pun, nah, Nabi kato lah, nah. Nabi kato, innaha, sesungguhnyo io sani, laisat tarihatan waladaha fin nar. Dio tetap tak akan tahuk anok dio dale api tu cakap. Nah, mako tibo-tibo bilo dio dengar kok, nah, tu, apo, sahabat, bilo Nabi kato lah, sahabat tanyo, "Alaisallah, adakah Tuhe sani tu?" Nah, بأرحم, lebih rahmah, من الأم, daripado mok, بولدها, dengan anok dio. Nah, قال, Nabi sebut, Nabi kato بلى, bahke, yo, Tuhe lebih rahmah lagi. Tuhe lebih nyanyo lagi kepado hambo dio sakni tu lebih pado sore mok. Nah, nyanyo kepado, lebih daripado mok nyanyo kepado sore anok lagi. Ha, itulah. Nah, sebab itulah Tuhe sebutnyo وأن أعمل, apo ni, أن قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي. Kito nok bersyukur ni lah anu, nok bersyukur nikmat Tuhe, iaitu kito bersyukur, nah, kito amalkan apo hok Tuhe perintah, supayo kito ingat kepado mok kito contohnyo. Nah, dio suruh gapo kito wak, tu tando kato kito berterimo kasih. Makno tu kito berbudi baso kepado mok kito. Makno kato kito ni ore bersupan, ore berjuruh, ore molek. Apo kato mok kito suruh ikut, dio suruh gapo kito wak belako. Tak dok pikir apo sekaro. Itu tando kato kito sakni tu, tando kato kito sakni bersyukur. Nah, bersyukur sakni nyo maknonyo, bilo dio suruh gapo kito buat yo. Nah, kito buat apo hok Tuhe suruh gak. Nah, kerano وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Jiko kamu nok kiro nikmat yang Tuhe wi pado kamu, لا تحصوها, Tuhe tak akan, apo ni, لا تحصوها, kamu tak buleh nok ihsa, tak buleh nok kiro. Nah, bilo, apo ni, لا تحصوها, nok kiro sakni tak leh, kerano terlalu banyok sangat. Kito cubo kito pikir tengok ni. Sayo nok royak muslim muslimat. Kalaulah oksigen contohnyo kito keno bayar, oksigen hok Tuhe dok wi kito dok nyawo ni, kalaulah keno bayar, keno bayar banyok mano? Deh, ore buat kaji kito keno pakai oksigen ni 560,000 sebule keno bayar. Nah, kerano terlalu mahalnyo. Pah tu pulok kito kato kalu kito keno pase api ceroh untuk kito wak kijo supo ngan matahari ni gak, kito keno bayar banyok mano? Pah tu pulok kalaulah kito kato kito nok tutup lampu sakni besar gini gak susoh setaro mano. Dan semuo sakni Tuhe wi mejan, wi pado kito secaro free sahajo. Tuhe tak dok mitok kito sikit apo pun. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Tuhe sebut. Nah, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Aku tidak jadikan jin dan manusia إلا ليعبدون, melainkan supaya mereka itu sembah aku. Nah, lepas tu, وما أريد منهم, aku tak nak dak. Nah, من رزق وما أريد أن يطعمون. Tak dak nak gapo Tuhe. Nah, يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Tuhe Maha Kayo, tak dak nak gapo kali kito. Tapi yo nok wi kito sakni tu, nok wi pado kito syurgo Allah. Nah, nok wi syurgo, bilo yo nok wi syurgo, yo nok tengok sahajo setaro mano kito patuh. Duo perkaro Tuhe nok wi syurgo pado kito. Pertamonyo, iaitu Tuhe nok tengok kito. Yang keduonyo, yo nok wi kito bersih jadi betul-betul ore molek. Jadi betul-betul ore molek. Ore hok setio kepado Allah, ore hok taat kepado Allah. Bilo taat patuh kepado Allah dan patuh pado Rasul, mako pado ketiko tu, nah, baru yo buleh kelik duk dengan Allah dan Rasul. Lah tu. Nok kelik duk di akhirat sakni tu, kelik duk ngan Tuhe. Kelik duk ngan Rasul. Mako pado ketiko tu, bilo nok kelik duk dengan Allah, takko ore hok tak dok taat kepado Allah nok buleh duk dengan Tuhe. Takko ore hok tak dok turut perintah, tak turut nah suruh Nabi, nok buleh duk kali Nabi. Sebab Tuhe tu, ومن يطع الله والرسول. Dan siapo hok taat pado Allah dan Rasul, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Tuhe sebut siap dah, iaitu ore tu hok buleh duk dengan, nah, iaitu para-para anbiya dan siddiqin, samo ore-ore hok benar sungguh. Lepas tu pulo syuhada wassalihin, dan buleh duk ore mati syahid dan ore-ore soleh. Sebab tulah, nah, kito nok royak sininyo, iaitu, nah, kito keno bersyukur pado Allah, iaitu kito keno bersyukur nikmat Tuhe. Demo tahu dok? Nikmat hok demo ado sakni tu. Nah, kito keno bersyukur dengan duo perkaro. Pertamo, kito bersyukur denge lidoh kito, royak Tuhe. Yang keduo, kito keno buat. Nah, kerano gapo? Demo tera pikir tengok. Nah, kito ni, contohnyo lah. Kito duk guno mato hok Tuhe wi. Nikmat mato. Sebab tu Tuhe sebut ke, nah, innas sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tuhe sebut, innas sam'a, telingo, wal basara, dan mato, wal fu'ad, dan akal pikire, pikire. Sebab gapo Tuhe sebut? Nah, Tuhe sebut telingo, kerano telingo duk dekak nge otok. Telingo ni dekak nge otok. Tibo-tibo duk dekak nge otok, tok mikir jugo. Allahu Akbar. Nah, as-sam'a, semuo kelik ke otok belako. Mato kelik ke otok, telingo duk dekak nge otok, semuo guno otok. Lepah tu geno kok mano buleh tok tahu rego matonyo? Geno buleh tok tahu rego telingonyo? Geno? Nah, tera kito pikir tengok, mato kito hok ni tu rego ni takdok nok kecek gapo. Dan otok wal fuad, otok ni besar nah. Ore hok habih otok ke? Otok takdok ni, duk kaku. Lepah tu pulok mato ado sajo, celek sajo, tok tahu gapo. Telingo pun tok tahu gapo. Innas sam'a wal basar. Sebab Tuhe sebut, huwa ansha'akum. Nah, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Tuhe sebut, iaitu Tuhe jadike kamu. Nah, Tuhe mencipto kamu, wa ja'ala lakumus sam'a wal absar. Tuhe wak untuk kamu, wal af'idata qalilan ma tashkurun. Tigo perkaro hok Tuhe duk bakik sokmo kito. Hei manusio, duk dengar telingo ni. Dah duk hidup, ore panggil ore ni, kalu buleh dengar ore tu hidup lah. Kalu buleh napok ore tu hidup lah. Kalu buleh mikir kok buleh hidup lah ore tu nyo. Kalu takdok tigo perkaro, takdok mato, panggil Allah susoh setaro mano. Dah, telingo besar pado mato lagi. Nah, kalu tok dengar, tok napok, tak apo, tapi telingo saat itu dengar, buleh hidup. Buleh sampak denge ore, buleh besaing denge ore, buleh kecek denge ore. Tapi kalu mato ado, telingo tok dengar, habih su. Lepah tu pulok otok pulok. Otok takdok. Nah, duk kelipah, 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 atah katil sakit. Lepah tu, pado ketiko tu, bilo duk kelipah, kelipah saat ni, jauh setaro mano, qalilan ma tashkurun. Tapi sikit Tuhe royak kato ore bersyukur. Sebab tu Tuhe sebut, innas sam'a wal basar wal fuad. Semuo keno tanyo belako. Lepah demo nok tanyo, nok jawab lah, no. Tuhe tanyo, innas sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semuo tu akan ditanyo. Bilo demo takut tanyo, mako demo semohlah Tuhe. Nah, syukurlah kepado Allah. Kito ado telingo, kito nok wak amal yang paling sempurno sekali. Nah, takdok amal hok paling sempurno sekali, iaitu amal solat. Kito buleh terimo kasih kepado Allah Subhanahu wa Taala kerano kito semaye saat ni nyo, semuo anggoto kito buat. Semuo anggoto kito buat. Tak kiro tange lah, mato lah, telingo lah. Telingo saat ni tu wajib ke ado rukun baco, nok soh baco Fatihah, iaitu isma' atau tasmi'un nafs. Nah, maknonyo keno memperdengarke diri dio. Dan kito jugo keno dengar jugo. Nah, keno baco, keno dengar apo semuo. Makno kato telingo kito, kito nok keno guno jugo. Nah, supayo pade denge bare hok Tuhe wi kito saat ni. Tuhe wi bare kito rego pah setaro ni. Mako pado ketiko tu hendaklah kito saat ni tu wi pade, kito bersyukur kepado apo hok Tuhe wi kepado kito ni. Nah, inilah innas sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tapi ore ni banyok tok bersyukur. Tuhe sebut, wala tamshi fil ardi maraha. Jange jale melengok-lengok, tengok. Ni kerano gapo? Kerano ore ni pese lobe, pese gapo semuo ni pese marahan. Nah, innaka lan takhriqal ard. Tok buleh lakoh bumi pun kito pun. Duk kacil lah tunjuk tengok debe pun. Hok sungguh pun takdok buleh lakoh bumi pun dok. Walan tablughal jibala tula. Dan takdok buleh sapa pocok bukit pun. Nah, kullu dzalika kana sayyi'uhu, apo, inda rabbika, apo, kullu dzalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Semuo saat ni tu bendo hok Tuhe benci belako. Deh, duk tunjuk bare tok molek, duk wak bare tok molek gapo semuo, mako hok tu semuo saat ni tu bendo hok Tuhe tok suko semuo bendo-bendo saat ni. Nah, sebab itulah kita kembalilah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kita bersyukur nikmat hok Tuhe wi. Nikmat masa kita. Tuhe wi masa kita, umur pada kita. Takkan tok se semaye langsung. Nah, Tuhe wi masa pada kita, takkan kita tok se zikir langsung. Tuhe wi sihat betul, takkan kita tok se rukuk langsung pada Tuhe. Allah, dah ore yang buleh hidup di atas dunia ni sampai berpuluh-puluh tahun, lepas tu tok semaye. Nah, tak ado pas semaye, tak ado sujud pada Allah. Makna lah no, makna kata Allah, dah demo tak ingat langsung. Seolah-olah saya nak banding. Supo ngan demo ke, mek demo pegoh apo besar. Mek ayoh pegoh apo besar, apo kata besar, besar siap. Tak ado biaso wi, tak ado biaso beli manih sebukuh wi kok mek. Mulut-mulut hok paling kure kali tak kena beli. Tak ado royak jugo. Terima kasih mek dok. Nah. Tak ado kato jugo. Ha. Berat benar lah makna kata ore tu ไม่ผ่าน. Ore tu berat benar. Tak ado nak bersyukur langsung pada Allah Subhanahu wa Taala. Hok yang sepatutnya dia kena bersyukur kepada Allah. Dia kena royak. Kena royak. Royak Tuhe, alhamdulillah. Dah, bila buleh wak apa sahaja nikmat, dapat harta, makan, minum, sihat, alhamdulillah. Paling kure gak, tok se wi gapo gak. Nah, royak juga. Lepas tu royak pun dak, supo tu juga. Nah, semua puak-puak kita ni kena ingat. Kalu semaye pun dok lah. Okey, kita nak banding ke? Banding mudah-mudah, saya suka banding gini. Banding mak pok mudah sebab Tuhe suruh, Tuhe sebut, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Tuhe sebut, Tuhe suruh sembah Tuhe, suruh baik bapa. Nah, dan Tuhe sebut, فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Tuhe royak sebut supo tu juga. Suruh ingat Tuhe supo ingat mak pok kita atau lebih daripada kita ingat mak pok kita pun tak apa. Jadi kita nak royaknya, saya nak royak mudah-mudah puak kita pakat, ore panggil pakat mikirlah saya sendiri dan puak kita semua. Nah, kalau lah ore semaye lambat, saya nak banding ore semaye lambat ke. Bila semaye lambat saat ni tu, nah, mok atah, kita misal mok lah. Mok atah tulung gi beli bare setawih kedai. Kita pun lama nak gi duk main kok kita dulu, duk dale bilik main terosak dulu, tak ado nak gerak. Nah, ore hok lambat nak semaye sebab tu. Kau duk lambat nak semaye, masuk waktu tak di dah. Tak dak tunjuk kata nak turut. Mok pok dak. Sapa mok pok saat ni tu marah. Tapi Tuhe saat ni dia tak murih. Tak retu ya. Sobur. Tuhe tak dak, tak murih pok. Tak retu. Tuhe marah tu marah, tapi tak dak turun kata wi napok, tak dak. Sebab tu, nah, kita pun kata Tuhe lah tu kat lemok. Lemok dah. Ha, Tuhe Halim. Al-Halim, Tuhe lembut ke dengan hamba-hamba dia. Dia nyanyo hamba-hamba dia kita ni. Baiat ore, biasa ore ni. إنه كان ظلوما جهولا. Baiat ore karut ni lah, no. Apa kata nampak Tuhe tak ada gak. Kita pun tak apa, itu dia pun tak apa. Ni ore-ore ada buat maksiat banyak. Hok dosa-dosa banyak dah, hok duk, hei, hok duk main judi kayo, dia kata tak ada apa. Tuhe tak ada buat apa leh aku. Fok-fok duk pakai seksi, pakai gapo, gi buat umrah, gi buat gapo. Kelik ku tak ada pakai keluar apa ni, kelik mari. Tak ada apa. Kau kaya ke apa? Ya tak berasa apa. Lepas tu pula fok-fok hok, nah, duk zoleh ore, duk buat nyanyo ore kapong, gapo tu, duk mek duit ore tak bayar. Nah. Ore-ore debel setengah-setengah misal, duk mek duit ore tak bayar, mek duit ore kapong. Nah, lepas tu pula, ha, ya tak apa, ya tak ada apa, senang gagah sihat molek. Tak ada apa. Oh, apa kata Tuhe wi lah tu, lemah dah. Memang kena ingat molek. Nah, semua hok duk buat maksiat. Kena ingat molek. Hok duk buat maksiat, kaki tino misal, kaki tino. Tak ada berhenti. Setambik hok tu, setambik hok ni, berzina macam-macam. Nah, kaki mabuk pula duk makan tu makan ni makan belaka tak kira. Kaki gapo, kaki duk zoleh ore pula. Duk curi, duk ambik hok ore, curi hok ore gapo semua. Kaki gapo, kaki panggil kaki biasa duk kena hok ore. Semua saat ni. Memang kena ingat molek. Bukan makna kata Tuhe lembut saat ni tu Tuhe tak ambik demo. Tuhe wi masa untuk demo nak ke supaya demo kembali kepada Allah. Tuhe nak wi demo saat ni tu kelik dia. إن الله ليملي للظالم idza akhadhahu lam yuflithu. Nabi kato, ore zalim Tuhe biarke pado dio. Tuhe biar duo perkaro. Nah, satu, Tuhe biarke dio nok wi dio kabar. Yang keduo, Tuhe biarke dio, biarke dio tok kabar. Nok wi dio ko teruk, ko teruk, ko teruk. Akhirat esok tok buleh berhujah lagi depe Tuhe. Kerano terlalu banyok apo hok dio buat. Nok kato, "Ya Allah, keno buleh sekso aku, ya Allah." Tok leh nok kato gapo doh. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qalu, nah, qala apo ni? "Lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Dio kato pulo, "Ya Rabb." Nah, qala rabbi lima hasyartani a'ma. Ya Tuhe ku, duk hipung gapo aku dale keadae buto? Wa qad kuntu basira, aku dulu tu buleh napok. Nah, lepah tu keno sapa lah ni sakni tu aku, nah, keno buto, keno gapo pulo? Ha, ni keno ingat bahawo satu hari kito keno kembali kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, tok leh lari Tuhe ni, dale mano pun. Nah, Tuhe sebut ke, "Anisykur li wa liwalidaika ilayyal masir." Hendaklah bersyukur kepado aku dan kepado duo bapok. Apo ni, wa ilaikal masir. Wa, apo ni, wa liwalidaika ilayyal masir. Keno kembali pado aku semuo. Sikit lagi semuo kito keno kembali kepado Allah Subhanahu wa Taala. Keno kelik Tuhe belako. Nah, takdok piyo hok kekal sini. Sebab tulah. Nah, keno bersyukur di atah nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Tok pade kito duk guno bare hok Tuhe hok berhargo. Tok pade kito guno telingo sakni. Dan kito ingat. Tuhe, sayo baco ayat tadi ke, "Innas sam'a wal basara wal fu'ad, kullu ulaika kana anhu mas'ula." Ake tanyo semuo sakni. Tahu ke dok? Akhirat esok, muslimin muslimat. Akhirat esok tanyo so-so sakni lamo nah. Tanyo mato. Tanyo sakni tu kerano mato sakni tu lamo. Kerano gapo buleh tanyo lamo? Sebab gapo buleh, nah, ake lamo. Semuo sakni tu, Tuhe ake, nah, hok Tuhe sebut ke, Tuhe ake tanyo semuo, ake hisab. Jadi, ake hisab mereko tu, hisab ni lamo akhirat esok. Nah, iaitu kalaulah kito tengok, cubo kito tengok. Nah, telingo kito ni, telingo kito. Banyok mano hok kito denga. Kito denga ore kecek, kito denga lagu, kito denga maksiat, kito denga hok molek, capur semuo. Kalaulah kito nok mari kiro berapo puloh ribu kadi telingo kito. Dan mato kito pulok tengok tu tengok ni. Deh, tengok maksiat, tengok mace-mace, berapo ribu kadi pulok mato. Lepah tu pulok mulut kito pulok make bendo yang haram contohnyo. Mako banyok mano kito make, berapo ribu kadi mulut kito. Dan lepah tu pulok tange kito berapo ribu kadi, kaki kito berapo ribu kadi. Jadi, banyoknyo kadi-kadi hok kito buat sakni. Bilo banyok kadi sakni, mako pado ketiko tu, makno kato, Tuhe, nah, bilo banyok kadi sakni tu, makno kato akhirat esok keno hisab lamo lah. Dan akhirat esok sakni tu sehari tu 1000 tahun kito duk bile lah ni. Inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Iaitu satu hari di sisi Allah Subhanahu wa Taala ialah seperti 1000 tahun apo hok kamu duk bile. Sebab tu Tuhe sebut sini nyo, iaitu qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Suruh kito bersyukur nikmat Tuhe. Allati an'amta alayya, yang Engkau telah nikmatkan di atah aku, wa ala walidayya, dan di atah duo ibu bapa aku, wa an a'mala salihan tardah, dan bahawo aku beramal soleh. Jadi, ore hok Tuhe suruh kito berdoa mitok wi Tuhe sakni ilham kepado kito, pertamo syukur. Nah, yang keduo suruh amal soleh. Duo, empat perkaro Tuhe sebut pado ayat ni, iaitu bersyukur, amal soleh, islah, iaitu mitok jago anok cucu kito, yang keempat itu taubat. Nah, inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Empat perkaro lah kalu kiro sini gak. Nah, ha lah tu. Nah, iaitu bahawa angkau saat itu, nah, memberi nikmatkan di atas aku dan di atas dua apak, wa an a'mala salihan tardah, dan bahawa angkau, nah, redha. Nah, apa ni, bahawa angkau ilham kepada aku boleh buat amal soleh. Ya semua saat itu. Nah, amal soleh saat itu, semua saat itu. Nah, Tuhan, nah, wa an a'mala salihan tardah. Kita harus ingat amal-amal soleh saat itu, kalau Tuhan tak tunjuk kita, nah, kalau Tuhan tak tunjuk kita, kita tak boleh buat gapo. Kita tak boleh buat gapo bila Tuhan tak tunjuk kita. Sebab tu, bila Tuhan tunjuk kepada kita, semua saat itu, nanti hidayah Tuhan panggil. Sebab amal ibadat ni bukan mudah nah, bukan mudah amal ibadat ni. Maksud bukan mudahnyo, maknonyo kalaulah orang tu Tuhan tak ado tunjuk dia, yo duk tepi sejik yo rumah yo, tok gi. Deh. Tok gi, duk tepi sejik yo. Kadang-kadang sani duk saing dengan orang hok, nah, apa ni orang panggil, duk saing dengan orang duk baca Quran semua, kita boleh baca Quran. Dia. Tuhan tak ada hidayah. Dan duk saing dengan orang kok sejik semua, tapi dia tak boleh, tak semaye. Ha, ni nak oyak kata hidayah ni bukan kerja kita lah, kerja hak Tuhan. Sebab tu kena minta Tuhan empat perkara. Bila sapa umur 40 saat ni, kena minta, nah, wi Tuhan saat ni tu, wi hidayah kepada kita empat perkara lah. Iaitu pertamanya, wi kita jadi orang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala di atas nikmat hak Tuhan wi pada kita dan di atas ibu bapak kita. Dan yang keduanya iaitu kita jadi orang hak amal soleh, hak Tuhan redha. Yang tiganya, wa aslih li fi dzurriyyati. Ni orang umur 40 ni orang panggil minta Tuhan islah perbaiki pada zuriat. Kerana kita ni bila sapa umur 40 ni ada anak dah gapo kita mula dah. Mula takut ke anak saat itu, nah, akan jadi apa ni, zuriat saat ni. Deh. Ha, takut jadi tak molek, jadi tak gapo. Inni tubtu ilaik. Dan sungguhnya aku saat itu tubtu ilaik. Aku tobat pada engkau. Wa inni minal muslimin. Dan aku saat itu daripada orang Islam. Nah, ha, itulah. Dan saya mohonlah kepada siapa-siapa yang duduk lah ni saat itu, nah, duduk dalam, nah, kita nak buka lah, boleh nak buka soalan kalau ada semua saat itu, iaitu, apa ni, sapa-sapa nak tanya saat ni dah, ada nak tanya soalan saat ni, iaitu kita nombor โทรศัพท์nya iaitu 0953917886. Dan sapa ada nak tanya soalan saat ni, iaitu 092 dah, 0925391786. Dah. Ha, sapa ada nak tanya, ha, cuma tadi tu kita mohon maaf lah ada ขัดข้อง dah. Jadi, internet saat ni tu ada ขัดข้อง tadi tu. Tengah-tengah duk sedap saat ni tu. Jadi, terputus. Mohon maaf lah. Nah, jadi kalau ada soalan ni sila boleh. Dah boleh tanyalah. Insya-Allah. Lepas tu pulaknya siapa yang ada boleh nak apa ni derma dah untuk channel Al-Huda Channel saat ni itu bolehlah melalui บัญชีธนาคาร dah. Ha, 09253. Osh, ni bukan เบอร์โทรศัพท์ ni nak. Ha, บัญชีธนาคาร dah bawah dah, 347 dah. 6094229 dah, ธนาคารธนชาต dah. Ha, siapa-siapa yang nak tanya tu bolehlah, insya-Allah. Ha, ni ada orang tanya ni, niat kurban กับ nazar kurban ต่างกันยังไง? Dan niat kurban, Lepah tu pulok nazar kurbe lah anu. Jadi gini, kito keno ingat, kato kurbe ni sunnatun muakkadah. Sunat muakkadah ialah dio tidok jadi wajib. Nah, tapi dio jadi wajib denge duo perkaro. Pertamonyo denge ta'yin. Ta'yin maknonyo kito menentuke kato kito nok wak kurbe. Contohnyo lah, yo misal dale kitab Arab, iaitu hadhihi udhiyati. Kito dok heret lemungnyo atau kambing. Nok gi mano ni dok heret ni, kambing kurbe aku ni. Mako pado ketiko jadi ta'yin, bilo jadi ta'yin wajib kito keno kurbe kambing tu. Nah, ha, bilo ta'yin, nah, dan bilo nazar, mako pado ketiko tu, nah, takdok keno niat doh, wi demo gi sembelih takdok apo lah, kito takdok gi pun tak apo. Kerano kito ta'yin doh. Jadi bendo tu jadi kurbe kito dan jadi nazar kito. Sebab tu, nah, adopun niat kurbe, niat kurbe saat ni, kito keno ingat. Niat-niat ni iaitu kito niat qasdu syai' muqtarinan bi fi'lih. Kito niatnyo, niat ketiko kito kurbe, iaitu ketiko nok sembelih. Bilo ore nok sembelih saat ni tu, kito niat situ. Niatlah nu, ini kurbe aku, segie. Nah, dale hati kito. Nah, atau segie daripado lembu ni kurbe aku. Nah, atau aku jadike sebahagie segie daripado tujuh gie ni kurbe aku. Lah tu ialah. Aku jadike segie daripado tujuh gie lembu ni kurbe aku. Udhiyati, kurbe aku. Niat gitu yo. Mako kerano Allah Taala takdok keno buh tak apo, sunat sahajo hok tu. Kito ingat dale hati ketiko ore nok sembelih. Kalu kito takdok buleh gi, mako kito wakil wi ore sembelih tu sahajo pun tak apo. Ore sembelih tulung niat. Nah. Ha, lah tu. Lepah tu pulo, nah, atau kito kato, kito ni, kalulah kito nok wi ore saat ni tu, ore panggil, kito buleh wakil kepado ore atau wakil kepado องค์กร buleh. Contohnyo kito wakil kepado ore. Nah, sayo wakil kepado ustaz contohnyo, kurbe kepado sayo, kurbe untuk sayo lah. Mako kito bayar duit dio, mako pado ketiko tu, bilo seore saat ni tu yo gi kurbe ni, mako dio keno niat lah. Nah, ore hok jugo, ore terimo wakil saat ni tu keno niat. Niat kurbe ketiko sembelih tadi. Nah, ketiko sembelih. Atau kito nok seroh pado องค์กร, bade ore dio terimo buat kurbe contohnyo. Contohnyo Al-Huda buat kurbe, mako kito isi bore, isi gapo, mako kito seroh. Mako pado ketiko tu, dale kitab tuo ore panggil, tok dulu panggil menghasilke. Tulung menghasilke kurbe aku. Atau ore panggil tulung menguruske kurbe aku. Mako hok tu pun kito seroh supayo dio tulung niat kurbe kito dan beli lemung dan beli begie untuk kito kurbe kito, semuo kito seroh pado dio, tu panggil menghasilke atau menguruske. Yang keduonyo iaitu niat. Nah, tu apo ni, kito, yang keduonyo iaitu kito, apo ni ore panggil, kito wakil untuk niat selalu. Ha lah tu. Sebab tu perbezae di antaro niat kurbe denge nazar kurbe ni ialah hok nazar saat ni, lembu nazar contohnyo. Nah, nazar kurbe saat ni, iaitu denge bahawo kito kato, kalulah demo tanyo, kalu buleh duit bayuk, demo kato, nok kurbe. Nah, mako pado ketiko tu keno kurbe lah. Ha, lah tu wajib kurbe. Mako bilo wajib kurbe, bilo ore nok sembelih ni kito niat, aku jadike, nah, kurbe ni, nah, segie ni, nazar kurbe aku, lah tu ialah. Kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ha, lah tu. Ado ore tanyo sayo. Nah, telefon masuk. Dio kato, "Aboh, nok tanyo sikit, sayo nazar kalu buleh duit bayuk." Kito kato, "Hai, buke duit bayuk, duit kerajae." Nah, tak apolah, dio kato, kito panggil duit bayuk. Ha, tak apo. Lepah tu kito kurbe, kalu buleh duit bayuk, kito nok kurbe. Lepah tu kito kato, "Ha, wajib eh?" "Ado," dio kato, "duit tubik lepah daripado rayo ni lagi," dio kato. Nah, mako kito kato dah, wajib kurbe jugo. Kerano gapo? Tapi keno wajib terhadap peh. Nah, ha? Dio kato, kejut dio. Nah, ni ore panggil nok lari. Nok lari pado kurbe. Sebenarnyo wajib dah. Wajib kurbe. Alah tu dah. เรายังไม่ได้ทำอากีกะฮ์อีก จะทำกุรบานได้ไหม Nah, kito keno ingat kato akikoh ni sunak di atas ibu bapok kito, mulo daripado beranok sapa umur 15, kalaulah dio takdok akikoh. Tapi sunak dio sembelih hari yang ke-7 atau hari 14 atau hari 21. Nah, sunak dio sembelih hari tu dan sunak dio bercukur selepah pado sembelih saat ni. Nah, adapun tahnik sunak dale maso 3 hari beranok awal. Ado deh, tu hok lebih afdal molek. Ha, tu esok beranok ini, esok pagi esok atau luso, itu tahnik. Kemudian bilo kito, apo ni, akikoh saat ni tu, nah, kito takdok buat. Bilo takdok buat, ayoh kito takdok buat, ayoh kito ditutup sunak di atas dio sehinggo sapa umur 15. Kerano ibu bapok wajib nafkah anok sapa umur 15. Nah, mako pado ketiko tu duk tutup situ, sunak di atas bapok. Tapi kalu ibu bapok tak buat, lepah umur 15 takdok doh, takdok tutup, mako kito lah sunak di atas kito sajo, kito sendiri usaho akikoh kito sendirilah kito buat. Ha lah tu. Lepah tu, kito takdok buat akikoh. Anda. Assalamualaikum. Habis. Salam. Ya, ya. Huda Channel ni. Ya, Huda Channel, ha. Ya, ya, nok tanyo bek ni. Kito semaye tu belajar Al-Quran sore-sore, bek ni keno dok, keno doso dok apo? Ya, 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 ya. Allah dah, terimo kasih dah. Duk kito tahniah lah kepado kak ni kerano, nah, selepas-lepas semaye saat ni duk cubo baco Quran. Nah, kito saloh ketiko kito belajar tak apo. Ketiko kito mengaji, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kamu ore mengaji Quran dan ore mengajar Quran. Ore mengajar Quran dan ore mengaji Quran. Sebab tu saloh ketiko kito duk belajar saat ni dimaafkan. Tapi disyaraklah kato kito saat ni tu keno belajar wi betul. Nah, keno kato kito duk ngaji, dio duk ngaji ado saloh sikit banyok, mako pado ketiko tu tak apo. Rufi'a an ummatil khata'u. Dimaafkan daripado umat aku tu khata', tersilap, tersaloh. Kerano bendo silap ke? Saloh silap. Jange sengajo. Bilo sengajo ni, nah, kalu ore baco Quran suroh hok jadi sunak hai'ah dale semaye, tapi dio sengajo, mako batal semaye dio. Kalu dio sengajo wi saloh. Adapun kalu silap, wajib kalu dio tahu, keno ulang semulo, keno betul semulo. Dan begitu jugo kito, bilo kito silap Quran, mako kito keno ulang semulo. Dan ore hok baco Quran gagap, kerano dio tak lacar, mako itu dapat duo pahalo. Iaitu pahalo dio mengaji Quran, ado pahalo dio usaho saat ni. Nah, dio usaho. Ado dan ore hok baco lacar, ore tu ma'al bararah al-kiram, iaitu duduk bersamo malaikat. Nah, di akhirat nanti Tuhe akan bersamo dengan malaikat. Dan ore hok baco Quran saat ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man qara'a harfan min kitabillah." Sapo hok baco satu haraf daripado Quran, nah, kana lahu bihi asyru hasanat, buleh dio 10. Nabi kato, "La aqulu," aku tak kato alif harfun. Aku tak kato alif lam mim harfun. Buke alif lam mim tu harfun, tapi alif harfun wa mim harfun wa lam harfun wa mim harfun. Alif lam mim buleh 30. Ha, tu kan. Jadi alhamdulillah tak doso kan. Kalu kito saat ni tu, kito betul-betul, kito tengoh-tengoh kito duk belajar. Nah, silap sikit banyok tak apo. Budok-budok gitu, pahala duo ni aku silap ingat tak baco Quran tu, bilo semaye tu, duk betul belajar gitu. Ya, ya, ya. Ingat tak ado masuk, tak ado hubung ke, tak ado. Dok, tak apo. Maknonyo kito duk belajar sendiri, tapi kito jugo keno tanyo ore lah. Sebab wajib dah kito baco tak pana, kito tak reti, wajib tanyo. Sebab Tuhe sebut, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Keno tanyo ore pana. Neh? Dia kato pergi belajar ngan tok guru jugo, tapi tak ado tok guru lagi, belajar sore dulu. Ya, ya. Ha, tak apo, tak apo. Bilo kito belajar dulu, kito buleh dengar ore baco, dengar gapo, kito tengok huruf, barih, silap. Lepah tu pulok silap hok tak leh ni barih dengan makhraj, kak nah, keno ingat. Barih dengan makhraj. Makhraj tok leh silap, ha denge kha tok leh silap, yo uboh makno. Bareh pun yo silap salah, apo ni, yo silap makno jugo. Bareh akhir tu tok leh bena-bena. Neh. Ha, lepah tu tajwid hok tu sunat. Neh. Ha, dale semaye tu sunat sahajo. Itu tok buleh jadi tajwid, keno jadi tajwid gitu. Ha, tok keno tajwid, tok keno tajwid tok apo. Panje pendek tu tok apo. Hok tu tok apo, hok tu sunat. Ya, ya. Nah, tapi kalu kito baco tajwid tu ko buleh pahalo pulo. Warattilil Qur'ana tartila. Kito keno baco molek. Deh. Terimo kasih kak. Insya-Allah sayo berdoa wi kak sakni tu buleh baco Quran sokmo lepah maye insya-Allah. Takdok kak, oh deh, baco ayat Quran ni Allahu Akbar, takdok doh. Deh. Sayo alhamdulillah, sayo istiqamah lah, tapi sayo royak sayo nge Tuhe lah. Tapi nok royak tu kito Quran lah mano ni kito ni tok leh. Kito berdoa samo Allah, warzuqna tilawatal Qur'an ana'al laili wa atrafan nahar. Mitok wi Tuhe wi kito sakni tu, nah, buleh baco pagi pete. Allah deh, ceroh-ceroh dale kubur. Allah, takdok doh. Terimo kasih kak banyok deh. Allah, insya-Allah, insya-Allah. Doa banyok, mitok Tuhe, mitok Tuhe, insya-Allah Tuhe akan buko. Nah. Kak ni benok ngaji gapo-gapo jadi nok belajar jadi benok, pi tanyo tu jadi. Tak apo, tak apo. Benok sakni tu tak apo. Kito yang penting kito usaho yo, usaho, usaho, kito usaho. Bilo usaho, buleh pahalo. Baco, belajar nok baco, belajar tak leh. Ya, tak apo, tak apo, insya-Allah deh. Kito doa Tuhe, insya-Allah, Allah dah. Allah, sayo berdoalah pado kak, semoga kak buleh baco Quran esok, insya-Allah. Ya, insya-Allah, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Terimo kasih. Ya, assalamualaikum. Salam. Dah, sapo ado hok nok tanyo silakan masuk. Dah, nombor terosat 092539178 ni. Nah. Dan tadi ni sayo ado royak, ha, dah, akikah sakninyo, iaitu kalulah kito takdok wak lagi, sapa musim gerbe, sapa musim gerbe, sapa bule rayo haji, mako sunat kito keno gerbe dulu. Kerano gerbe ni yo musim sahajo. Dale maso 4 hari sahajo, bilo sapa maso rayo haji, Tuhe tutup suruh kito gerbe, fasalli li rabbika wanhar. Mako hendaklah semaye kerano Allah, kerano Tuhe engkau, dan hendaklah engkau sakni tu sembelih. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yudahhi bikabsyaini amlahaini aqranain. Nabi gerbe duo kibah, hok yang apo ni putih, hok yang bertanduk. Nah, lepah tu pulo Nabi sakni tu gerbe. Nah, kana, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam yudahhi, nah, apo ni, binafsihi, Nabi sembelih sendiri salasan wa sittina, apo ni, badanah. Nabi sembelih unto 63 ekor, lepah tu lebih sekali tu, wa ma ghabar, Nabi suruh Saidina Ali sembelih. Maknonyo, pado ketiko tu disunatkan kito apabilo sampai bulan Aidil Adha atau rayo Aidil Adha, disunatkan kito sakni tu gerbe dan lebih afdal walaupun kito sakni takdok akikah lagi, kerano kito, apo ni, wi maso pado kito sapa bilo-bilo. Tapi kalu anok kito beranok belum daripado rayo, mako disunatkan anok kito, sakni kito akikah kepado anok kito hari ketujuh sakni. Ha lah tu. Walaupun hari rayo gerbe sekalipun. Kerano itu adalah ditutup. Nah, ha lah tu. คำถาม itu. เงินดอกเบี้ยซื้ออะไรนี่ อาหาร ซื้ออาหารให้แมวได้หรือเปล่า Kito ambik duit ดอกเบี้ย sakni tu wi benate, wi kucing, nok beli make ni ke benate. Kito keno wi ingat ni dah. Kalu ngaji fiqh ado bab nafakah. Nafkah wajib seore sakni tu yo nafkah kepado burung kalu yo pero burung, dan yo wajib nafkah kepado kucing kalu kucing sakni yo pero, mako pado ketiko tu wajib yo keno wi, yo ado bagi bab nafkah benate. Lemung hok dio pero semuo sakni yo nok ok make tok leh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo kato, dakhalat imra'atun, seore perempue tu masuk an-nara, dakhalat imra'atun an-nar, seore sakni masuk nerako. Dah, fi hirratin habasatha, denge sebab kucing hok dio tambak. La, dio tidok, tarakatha ta'kulu hashishal ard, tok tinggal wi make upuk di bumi, wala at'amatha, dan tok wi make. Mako ore tu, sebab tu wajib keno wi make. Tak wi make, sakni duk tamak tak leh. Lepah yo tak apo lah, tapi bilo kito pero, mako pado ketiko tu sakni tu, kito keno wi. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapa, sakni jugo nok tanyo apo ni sebenarnyo lah. Ya, ya. Kato ngaji apo yo, Bang? Kito kan buat apo kito tak ado ngaji kan. Payo ado sakut kok mano tu, Bapa? Tak ado khote lah. Tak ado ngate, tak ado khote lah deh. Oh, tak ado khote lah. Tapi kito mengaji pekak jugo, betul ke? Betul. Kito tak ado khote. Ha, ya betul. Apo yang tanyo tu? Yolah, yo khote ni ore panggil. Yo, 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 pehe lah. Yo panggil khote ni ore panggil kito buat khote tu molek, tapi khote semuo khote Qure tu lah. Yo caro nok khote gini kak, khote ni disunat kito khote hari Jumaat. Dan disunatke hari kito khote sakni tu poso. Dan kito disunatke bilo kato khote, kito sambung selalu. Bilo khote baco surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas sehinggo akhir, disunat baco Fatihah, baco sapa wa ulaika humul muflihun. Baco Alif Lam Mim. Sebab gapo? Sebab ore Isle Tuhe sebut fa idza faraghta fansab. Apabilo kito selesai wak amal ibadat, kito wak lalu doh lain. Maknonyo buke kato khote ni kito berhenti doh. Kito sambung lalu. Hok tu hok sunat sebenarnyo. Pah tu ore kito mari sembelih kambing, panggil tok guru tarik khote itu untuk nok ambik barakah, molek tak ado apo. Nah, itu amal yang baik. Tak ado di, ore panggil nok kato supo denge ngekoh, tak ado, tak ado apo hal ni. Tapi kalu wak tu molek nak, makno kito bersyukur kepado Allah kerano kito buleh khote Qure ni, buke buleh khote gapo, buke baco surat khabar ni. Nah, kito buleh baco Qure, makno contoh kito patut benar lah bersyukur kepado Allah. Nah, kerano kito buleh baco kato-kato Tuhe. Allahu Akbar besarnyo. Buleh apo? Ya. Kito khote sendiri kito. Ha, supo apo royak sakni? Apo royak sakni? Bilo nok khote sendiri, kalu buleh kok betul hari Jumaat habih molek. Pah tu poso. Nah, poso, pah tu pulok, nah, kito sambung lalu. Sambung lalu sapa wa ulaika humul muflihun. Sambung juz 1 lalu. Nah. Lah tu lah. Nah, insya-Allah. Terimo kasih. Ya, ya, terima kasih. Samo. Assalamualaikum. Salam. Duit dok biar sakni tu nok beli makane pado kucing sakni tu. Kito royak doh sakni tu, hukum pero kucing sakni tu lebih kure sakni tu. Cumo sayo nok royak sininyo iaitu kito nok ambik duit dok biar buleh dok? Jawabnyo tak leh. Duit dok biar sakni tu kito buleh wi untuk maslahah ammah. Itu sajo untuk ส่วนรวม, ประโยชน์ส่วนรวม, iaitu untuk kito buat hospital, batah, retok, selang, jame, pagar, apo sahajolah untuk bage tengoh dan untuk maslahah ammah. Sejik, sejik tak leh. Innallaha tayyib la yaqbal illa tayyiba. Tuhe ni molek. Nah, pah tu pulok Tuhe tayyib, Tuhe baik. Tak terimo bendo tak baik. Jadi, tokoh nok wak sejik duit dok biar, walaupun umum sekalipun. Tapi untuk maslahah ammah, untuk kegunae ore. Contohnyo retok, contohnyo apo ni, pagar, mako itu buleh. Assalamualaikum. Putuh. Nah. Itulah hukum dok biar tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya. Apo nok tanyo kato dale bule ni hari no tek molek nok diri kiro umoh eh. Nok bangun umoh lah, nok naik umoh. Yo, yo, nok bangun umoh, nok kiro umoh lah. Ya. Bangun umoh ni deh. Mengikut tok-tok guru rumoh kito ni ado duo hari. Pertamonyo hari Ahad, kerano Tuhe mulo buat dunio ni hari Ahad. Neh, jadi Tuhe suknyo hari Jumaat, hari Sabtu tu yo berhenti. Jadi, adolah puok-puok kito bilo nok mulo-mulo hari Ahad. Pah tu pulok, buleh mulo hari Rabu sebab ado hadis, "Ma min yaumin budi'a yaumal arbi'a illa wa qad tamma." Ado hok mulo hari Rabu buleh. Pah tu ore tuo kito mugo gok umoh-umoh ni nok naik, nok halo ko gi buke halo ko turun ke. Demo tafaul gitu yo lah. Iaitu demo buat awal bule. Segitu yo lah. Deh, ore nok nikoh. Hari Ahad. Ha, hari Ahad jadi hari Rabu deh. Awal bule lah. Umoh ado doh tapi nok kiro lain lagi. Ha, tak apo. Sebenarnyo gini, kito keno pege kato hari gapo pun tak apo, tapi tok-tok guru umoh kito ni, Dok ambik sepotong tafaul, berharap kato kerano hari Ahad Tuhe mulo kok kito mulo ke. Neh, lepah tu pulo, awal bule ni Nabi hijroh ke awal bule ke? Mugo kok Nabi hijroh gi pado Madinah awal bule. Gi Safar 12 Rabiul Awal, jadi awal bule. Jadi kito pun kok ambik awal-awal lah. Setaro tu yo. Ha, lah tu. Lepah tu kalu nok ambik hari kok, hari Ahad, hari Rabu insya-Allah. Neh. Hari lain pun tak apo, tak berdoso apo kali. Neh, yang penting keno berdoa kepada Allah. Itu sahaja. Neh, maye hajat contohnyo. Lepah tu tekoh diri sakni mitok, ya Allah, murahkan rezeki, ya Allah, tambahkan rezeki, mitok buleh wak umoh ni cepat-cepat, ya Allah. Neh, lah tu, wallahu a'lam, neh. Ya. Jadi, duit dok biar sakni tu, tak leh kito nok gi guno untuk bendo pesen ni. Kerano itu adalah kito guno untuk diri kito jugo. Kerano kito guno untuk kito wi ke kucing deh. Contohnyo, kucing ni buke maslahah ammah dio. Dio binate. Neh, ha lah tu. Jadi kito wi untuk maslahah ammah. Yang duonyo, เรากุรบานแต่ไม่ได้ซอดาเกาะฮ์กับคนยากจน hukumยังไง Ore hok rebe tak sedekoh pado fakir, mako dio ambik make dio semuo wajib dhaman, wajib bayar. Bayar apo? Iaitu wajib yo keno ambik rego hok dio dinamoke sedekah. Contohnyo rego sekilo biaso gak ore dok sedekoh, mako keno ambik rego tu 260, gi sedekoh pado fuqara duit sakni. Tak leh, wajib keno sedekoh pado fuqara atau masakin sakni deh. Ha, lah tu. Nok ambik tue make sore tak leh. Dan kito sakni tu hok paling afdal sekali bilo kito gerbe, iaitu kito make luqmah atau luqmatain sekali buat sekilo gak pade lah. Lepah tu pulo, hok lebih lagi sedekah lebih. Dan yang keduonyo, hok kure sikit pado sakni, iaitu kito bagi tigo. 1/3, iaitu เศษ 1 ส่วน 3 kito ambik untuk kito. Dan 1/3 lagi kito sedekoh pado fuqara. Yang 1/3 laginyo kito wi kepado, iaitu hadiah kepado, apo ni, ore-ore jire kapung kito hok kayo-kayo sakni panggil hadiah. Ha lah tu. Sebab tu, ore gerbe sakni wajib sedekah pado fuqara. Wallahu a'lam. Neh. คนในบ้านกี่คนที่สุนัตทำกุรบาน Kito keno ingat masalah ni tu, iaitu bahawo gerbe sakni tu sunat muakkadah kifaiyah setiap rumoh. Sunat muakkadah kifayah. Tuhe tutuk secaro sangat-sangat menggalakkan. Setiap rumoh keno buat bagi mereko hok yang ado harto. Untuk ado harto buleh saro, apo dio, ado harto lebih daripado saro untuk diri dio, dan ore-ore hok wajib dio nafkah dale maso 4 hari. Hari rayo ado 3 hari tasyrik, ado lagi duit lebih 5,000 lagi atau 3,500, mako disunatkan dio sakni secaro muakkadah, digalakkan dio supayo dio sakni tu sembelih gerbe deh. Bilo dio buat sore, mako hok lagi tidok ditutuk doh lah. Kalu buat, molek. Tapi kalu tak buat, tidok ditutukkan lagi. Tak ado jadi cukup doh, kifayah, habih doh. Neh. Ha, lah tu. Dan kalu kito tak ado duit, kito buleh kongsi, baik kongsi, wi sore tu gerbe dan isyrakus thawab, kongsi pahalo buleh. Ha, lah tu. Sapo nok tanyo buleh tanyo, 092539178 ni. Deh. Ha, 092539178 ni deh. Ha, lah tu. Hok ni tanyo กุรบานพร้อมอะกีเกาะฮ์ได้ไหม Nah, nok gerbe sekali denge akikoh buleh ke dok? Nah, nok gerbe sekali denge akikoh. Kalu kambing seko, contohnyo, nok gerbe gatik, akikoh gatik di atah seko sakni, mako tak soh. Kalu gerbe, gerbe lah, akikoh, akikoh. Hok tu yo teluh segie sahajo. Nah, tapi kalu lemu seko, lemu seko sakni tu dan unto seko, lepah tu pulo kuba seko, mako buleh tujuh gie. Ado hadis pado Jabir radhiyallahu anhu, qal, dio kato, "Naharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam," kito sembelih bersamo Nabi tu al-badanata, nah, iaitu unto sakni tu an sab'ah wal baqarah an sab'ah. Neh. Ha, unto pun tujuh, tujuh gie. Pah tu bilo teluh tujuh gie, dale tujuh gie sakni tu, samo ado niat yang samo gerbe belako atau niat berlaine. Contohnyo, kito niat gerbe duo gie, limo gie lagi akikoh, contohnyo lah. Atau limo gie sakni tu akikoh, duo gie sakni tu gerbe buleh. Atau tigo gie gerbe, duo gie akikoh, pah tu duo gie lagi tu make jua. Neh, ha, make daging pun tak apo, buleh. Neh, soh. Nah, yang pentingnyo, ha, balah tu. Sebab tu, nok sekali sakni tu tak buleh. Dah tu. Assalamualaikum babo. Ya, อยากจะถามเรื่องฮาลาล เดี๋ยวนี้ปกติหรือไม่ Gapo ni halal เดี๋ยวนี้ปกติหรือไม่ Gapo ni maksudnyo halal ni gapo? Halal ni gini deh. Kalu halal sakni tu keno ingat Tuhe kato, "قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير." Neh, bare hok hare sakni tu maitah bangkai, pah tu pulok daroh, pah tu daging babi. Neh. Pah tu pulok semuo bendo-bendo hok ambik pado tu. Contohnyo bare-bare hok hare sakni nyo, iaitu bare hok masuk jenih-jenih gelatin babi dan sebagainyo. Dan ore kafir buat ni tidak siqah, tidak ado kepercaya, kerano tak dok selepah daripado kufur sakni lebih jahat daripado tu. Mako pado ketiko tu tidak ado siqah. Kemudie bilo tak ado siqah, kalu tak dok tera halal, jange kito make. Setaro tulah, tengok 2-3 hari mari duk jua daging lembu, ternyato kato daging babi. Wal iyadzubillah. Assalamualaikum. Ya. Ya. Kito nok gerbe. Ya, ya. Kito nok gerbe, pah tu kito duduk bakok, kito wakil kok ore tuo, buleh dok apo? Ya, ya. Deh, bilo kito nok gerbe, kito nok wakil kepado ayoh kito, buke ayoh kito sajo. Kito nok wakil kepado sapo-sapo pun buleh, asal ko ore Isle. Pah tu pulok ore hok mampu buleh terimo wakil kito sakni, ore hok ado walayah, ado amanoh, mako kito wakil lah kepado dio. Buleh. Neh. Ha, buleh kito wakil kepado dio, mitok tulung gerbe untuk sayo, dan kito bayar duit wi dio, mako dio sakni tu keno niat ketiko ore nok sembelih sakni tu niat setaro tu lah. Neh. Ha, ha. Ya, ya, buleh, buleh wakil. Buleh lah wakil dah. Buleh, buleh wakil, buleh. Neh. Terima kasih, apo. Samo. Ha lah tulah. Halal hok ado dale ni sakni tu. Nah, adokoh buleh halal hok ado dale ni sakni tu, adokoh apo ni halal tu? Nah, tengoklah kalu ado barcode hok tubik daripado กรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย, mako hok tu buleh lah. Kerano hok tu, nah, yo pekso, yo sung, yo gapo banyok. Pah tu บริษัท besa ni yo tak tipu. Kerano yo tipu sakni tu yo pun takut. Dari waktu tubik ceh sakni tu punoh habih dio. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Assalamualaikum. Alah tulah. Nah, adokoh betul ore mati tidok wasiat masuk dale kubur, besok tak buleh bercakap apabilo ahli kubur datang ziaroh? Adokoh betul ore mati tidok wasiat masuk dale kubur, besok tak buleh bercakap apabilo ahli kubur datang ziaroh? Apo maksudnyo? Nah, ore mati tidok wasiat. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, apo ni lah? Ya, ya, ya. Oh, nok tanyo masalah sakni, tak sore lagi waktu dengar. Lah, mano tu? Yo, nok tahu tu, bendo kito make ni, sayo tu dale ค่ายทหาร di ชลบุรี. Ya. Pah sayo nok cari bendo halal payoh. Ya. Setengoh ร้านค้า ni ko. ร้านค้า ni neh, setengoh yo jua ni ore kafir. Pah kito lapa, sudoh perut, sudoh apo deh. Lapa nah. Ha, lepah tu? Lepah tu nok make tek mano? Kito lapa, sudoh kijo nah. Tak dok bawok. Tak dok. Sebenarnyo tak dok lah bendo halal, tapi kito make, make doh. Gini, deh. Yo ore panggil, kito keno ingat gini, kito buleh cari dok bare. Kalu kito tak dok buleh cari dan kito tak dok buleh gi mano, mako Tuhe sebut, "Famanidturra ghaira baghin wala 'adin fala itsma alaih." Sapo keno bangkap terpakso denge tidok dio saat itu, nah, ghaira bagh, dio tidok mencari, tidok menuntut apo, tidok jugo wala 'ad. Deh, fala itsma alaih. Jadi, sekadar untuk kito saat ni untuk nok hidup. Deh, ketiko kito tak dok buleh gi mano. Tapi wajib kito keno cari bare hok tak dok capur denge babi lah. Tak dok capur denge bare hok hare. Setaro tu, aha tale ko, aha gapo. Sekadar apo hok kito buleh. Tak leh saat ni sup doh kito habih jale, mako buleh kito make sekadar untuk kito hidup di situ. Tak buleh melebih lah. Wala bagh, wala 'ad. Deh. Oh, lepah tu supo nga sebenarnyo kito buleh cari nga mamak. Tapi tak kenye. Mamak, dio tak dok halal jugo. Mamak kuih, mamak yo tom yam, ni banyok yo di sini, dio tak dok bendo guna yo, dio banyok bendo kafe sini. Tapi mamak saat ni tu kalu kito make tu soh make kakah apo? Yo kakah tu yo ado รสหมู รส gapo tu. Oh. Nah, makno gini, royak mudoh-mudoh deh. Jadi kalaulah kito saat ni tu, nah, tak dok jale langsung doh, tak dok tepak doh nok gi make, nok gi cari tak leh doh, mako kito dikirokan ore hok จำเป็น. Ore hok จำเป็น saat ni tu buleh make sekadar untuk dio hidup. Famanidturra ghaira baghin wala 'ad fala itsma alaih. Dio buleh sekadar buleh hidup. Tapi kito nok royak buke saat ni tu kalu babi saat ni tu tak leh, melainke tak dok golai ado babi karo. Neh. Ha, tapi tak dok, keno cari buleh lah bare hok tak dok masuk jenih-jenih, tapi tak dok halal, tak dok tulih kato halal. Tapi bendo tu tak dok bendo hok kito kato hare, tak apo. Cari hok tu dulu. Neh. Ha lah tu. Nah, dan lepah tu pulo keno ingat lah bilo lah tu bilo kito nok gi saat ni tu keno cedek lah. Lebih kure. Yo, yo, yo. Bah, kalu 2 bule baru ni bule Ramadan apo deh? Yo. Lepah tu kito poso, tetapi bare make ni payoh. Kito beli keda kafe ni. Buko poso wak make sahur, buko poso make sahur ni. Yo. Kito beli saat ni tu jange bare hok ye, nah, jange beli bare hok kito kato bendo tu hok hare asal, supo denge babi tak leh lah. Deh, babi gapo semuo tak leh lah. Kito cari jenih sayur tak apo, cari sayur epeh-epeh ni. Yo, yo. Neh, kito จำเป็น, tak dok apo, nok wak lah mano kito จำเป็น, terpakso ke babi. Ni tak make babi, tapi kedai yo tu ado babi. Tapi yo tu basuh kuli. Yolah, hok tu tu apo hok kito mampu yo tu, apo hok kito mampu. Hok kito buleh wak nyo tu tak dok apo. Famanidturra ghaira baghin wala 'ad fala itsma alaih. Lepah tu seroh Tuhe lah, nok wak lah mano lagi, tak dok, จำเป็น deh. Kato darurah la darara wala dirar. Tak dok darar. Sapa ke Tuhe lemek nok gi tak leh, tak leh lah. Sebab kito keno jago diri tu. Neh. Ha. Yo, yo. Ha, cumo kok kito keno usaho wi เต็มที่ lah. Wi buleh sup เต็มที่ kato kito usaho pi molek cakak doh. Mako pado tiko tu seroh, insya-Allah. Alah tu lah. Wallahu a'lam. Deh. Yo. Yo, samo. Ha, jadi, tak naik. Nanti nok. Ado yang mau tanyo lagi? Ado lagi tu, ado tu lagi. Sayo deh. Tu, dio putuh tadi. Adokoh betul ore mati tidok wasiat masuk dale kubur? Yo tokse masuk ke gano tu? Tu tak pehe tu. Yo wasiat tokse masuk ke gano? Ore ni, ore panggil kito ni kubur-kubur ni sunat ziaroh lah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha, fa innaha tuzakkirukum bil akhirah." Sunat kito ziaroh kubur. Nah, Ha, tu nok kecek tok leh kecek akhirat esok. Wallahu a'lam lah. นี่ถ้าสั่งทางออนไลน์เลยคะ อาหารที่ฮาลาล ยอมเสียค่าส่งดีกว่า ต้องกินที่ไม่มีฮาลาล Ha ni. Deh, la ni tu ado cap, ado namo tu buleh deh. Ado duk jua tu ke, mi peda namo tu mudoh tu. Sang situ, deh buleh. Gini deh, kaedoh dio, kalu ado jale tok leh kito. Kalu ado jale tu dikiro kito ไม่จำเป็น. Bilo tak dok jale suk habih doh, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Setaro tu je lah. Nah, kalu tak dok ke? Tak dok. Kalu ado ke? Tok leh. Lah tu. Kito keno ingat lah ha make-make sak ni tu. Nah, kerano besa ha make ni. Besa nah ha make. Nah. Ha, lah tu. Ado dak soale? Sapo ado soale sak ni silo buleh telefon masuk lah, insya-Allah. Nah. Hok ni yo to, babo เราใส่เสื้อที่ได้จากเพื่อนต่างศาสนา เสื้อที่เขาให้นั้นเป็นเสื้อที่เขานะ เขาใช้แล้ว เราใส่ได้ไหม หรือต้องทำอย่างไรก่อนถึงจะใส่ได้ Jadi, baju hok saing buke Isle wi deh. Nah. Hok yo pakai doh sak ni. Nah. Ha, yo ore panggil manusio ni, ore kafir ni, ore panggil yo sak ni tu najis حكما. Najis pado hukum lah ore panggil. Yo buke najis supo denge babi tu. Tapi ore panggil najis حكما. Di sini ado. Tapi baju dio sak ni kito basuh, kito tak dok keno samok apo, kito basuh, cuci sudoh, tak dok apo lah, basuh nge sabung, sabung gapo. Neh, basuh dale enjin, tak dok gapo doh. Ha, tak dok keno duk kato kito sak ni tu keno basuh. Ado samok gapo dok. Neh. Ha, wallahu a'lam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kito nok tanyo daging ngekok ke apo? Ya, ya. Hok yo raso vitamin buat gigi. Lepah tu keno bulah semuo ke buleh ke kok ore raso setengoh-setengoh. Ngekoh. Ngekoh. Ha, ngekoh, ngekoh. Ya, ya. Ngekoh sak ni nyo deh. Kito, nah, kito nok make gatik pun buleh, tapi cumo hok sunak. Sunak gini, sayo nok royak hal ngekoh ni deh. Jadi akikoh sak ni nyo sunak kito semeleh hari ke-7, kalu lah tak deh hari 14, lah tak deh hari 21. Deh, dan seterusnyo lah. Lepah tu, bilo kito semeleh doh sak ni tu, nah, kito semeleh doh sak ni tu, sudoh semeleh sak ni tu lah, baru kito buleh cukur anok. Lepah tu pulok, bilo kito semeleh, kaki dio sak ni tu kito wi sunak ke kito wi al-qabilah. Sebut kito fiqh tu wi datuk bide. Lepah tu bide tak dok pakai kito lah. Tak dok apo lah tu. Cumo sunak kito gulak, kito hirih pulok. Nok royak dulu, contoh. Kito nok meleh dio sak ni, kito nok kerak-kerak kok seni-seni dio. Jange kerak kok tengoh-tengoh tu. تفاؤلا. Neh, keno tafaul. Semogo kito ngekoh dio ke nok wi yo selamat lah. Mugo kito bersyukur ke denge sebab kito sembelih kambing sak ni. Mako kito sembelih kok, kito takir kok tenoh-tenoh. Jange wi yo takir lah, wak nak we tenoh-tenoh itu. Duk panje-panje gitu. Lepah tu kaki depe ni tu kito wi tok bide. Kalu tak dok tok bide, tak dok gapo lah. Mugo hospital lah ni. Lepah tu sunak ke kito wak sup atau gula tak kiro, wi manih sikit. Deh, wi jadi manih sikit, holo ke manih ore panggil. تفاؤلا, kerano berharap semogo anok kito manih ke tok masek. Lepah tu, doh, kito sunaknyo, kito buat, kito bukuh-bukuh tadi, kito gi wi ke jire-jire kito. Kiro, hok tu lebih afdal daripado kito panggil yo make dumoh. Itulah kitab fiqh sebut lah tu. Nah. Ado, buleh wi belako, buleh wi belako, buleh wi ore fakir, buleh wi. Dekoh, yo ngekoh ni kalu gerebe sunak kito wi metoh doh, kalu ngekoh ni sunak kito masok. Nah, dan masok sak ni tu kito kiring gi. Buleh pasti kiring-kiring gi dio. Kiring ko ore tepi rumoh mano-mano tu lah. Oh, tu lebih molek, lebih afdal. Ha, tu. Dekoh masok. Dekoh masok. Akikoh dekoh masok. Ha, nok wi hok metoh buleh dok? Buleh, tapi yo afdal hok masok ngakoh. Ngakoh kito wi hok masok. Panggil ore make rumoh tak apo, kito kiring gi pun tak apo, tapi molek kiring. Lebih afdal kiring gi. Neh. Yo, samo. Terimo kasih yo. Assalamualaikum. Siapo ado tanyo bulehlah 092, nah, 5391786 ni deh. Insya-Allah. Dan sapo nok dermo kepado 10 kok, 5 kok, 2 kok, ikut demo lah. Neh, ha, kepado channel Al-Huda. Nah, hari ni kito, sayo nok royak nge betul-betul nok puak kito sakni semangat sikit deh. Semuo puak kami-kami ni makak mari dok wak sakni tu, takdok nok niat gitu ini nok astagfirullahalazim, tapi nok royak lah kato kito ni mari sakni tu deh khidmat, free semuo deh. Puak-puak kito dok mari tu pakak buh minyok kereto, pakak mari. Pakak mari kecek sini. Neh, buleh buat ju lain tu tapi nok hidup tepak. Nah, sementaro kito nok jadi gagoh semuo hal itu. Oleh itu kito perlu pado alat, kito perlu pado tu, perlu pado ni. Dan sapo nok dermo sakni tu 10 kok, 20 kok, 50 kok, 100, 200 ribu, buleh masuk dale banci ธนาคาร ธนชาต 03476094229. Lepah pado ni tu, insya-Allah lah ado, buleh jadi ado buat apo ni, munitik ke gapo tu, insya-Allah lepah doh tu lah. Buleh jadi ado lah demo-demo duk caro tu. Sebab tu puak kito pakak bantu nok hidup, insya-Allah. Nah, lah tu. Sikit-sikit sore, insya-Allah. Nah, tok soh banyok lah, sikit-sikit sore. 10 kok, 20 kok, masuk ke. Insya-Allah. Takdok kure sikit buk kito demo, insya-Allah. Lah tu. Ni pun kito sedang tunggu ni lah. Kalu ado, tunggu soale, kalu takdok, takdok apo lah. Nah. Jadi, itulah. Babo yo kato, Assalamualaikum, adokoh haram tanam pokok kayu di atah kubur? Disunatkan kito pocok kayu hidup atau kito tane kayu. Kerano wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Nah, Tuhe sebut kato tasbih oleh bare semuo di atah muko bumi sakni. Nah, dan tidak ada sesuatu melainkan bertasbih dengan memujikan Allah. Tapi kamu semuo sakni tu tak pehe. Deh. Jadi sebab tu kito semuo sakninyo disunatkan, nah, kito sakni tu pocok kayu di atah kubur. Pah tu demo tanyo pulo. Buleh ke dok? Deh, kito nok, apo ni, neroh. Neroh rupuk di atah kubur, buleh ke dok? Jawabnyo, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum. Sebab tu buleh. Nah, iaitu kito, apo ni, makruh kito bue rupuk hok hija sakni. Jadi kito uyo panok-panok, nebah panok tak apo, tapi yo dok hija gitu di atah kubur sakni. Kito nok jadi kering kote sakni tu. Nah, bue lasung tu makruh sahajo, tidak haram. Nah, itulah sayo rujuk pado fatwa-fatwa ulama. Nah, yo bab kubur ni hok tak lehnyo. Hok haram tu kito duduk, kito nyetok, kito jijok di atah peruk kubur sakni. La an yajlisa ahadukum ala, apo ni, ala jumrah. Nah, fatakhriqa thiyabahu wa takhlusa ila jildih khairun min an yajlisa ala qabrin, au kama qal. Jadi, sore sakni duduk di atah bara api, carik kain temuh sapa ke kulit, lebih baik duduk di atah kubur. Sebab tu khilaf ulama, kato setengoh kato haram, kato setengoh makruh. Tak apolah, yang penting kok bendo tu tak patut kito buat. Dan di antaronyo, iaitu kito bue rupuk, nah, hok kering, hok basoh-basoh di atah kubur sakni. Yo tak cik. Yo, makruh. Haram dok? Dok. Tak haram. Nah. เราเชิญคนมาอ่าน กุลฮูที่บ้าน เราสามารถให้เขาอ่าน ให้คนที่ตายสองคน พร้อมกันได้ไหมครับ Hok ni ni takdok gapo, buke duo ore, 10 ore, 20 ore pun tak apo. Ore berdoa, Allahummaj'al wa taqabbal wa awsil thawaba ma qara'nah minal Qur'anil azim, wa ma hallalnah, wa ma astaghfarnah, wa ma sallayna Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan minka wasilah, rahmatan nazilah, barakatan syamilah, wa sadaqatan mutaqabbalah, nuqaddimuha wa nuhdiha ilal Mustafa, sehingga wa ila man ijtama'na hahuna bisababihim. Kito sedekoh pado ore sebab kito beri pun banyok pun tak apo. 10 ore, 15 ore, 20 ore. Tuhe Maha Kayo. Tuhe buleh wi ya, Tuhe nok wi. Neh, tengok. Gerbe ke buleh isyrakus thawab. Buleh samo banyok. Neh, pakat kongsi turun duit. Tak ado apo, buleh pahalo samo sajo. Neh, sebab tu kito nok baco kulhu, pah tu kito nok wi lebih, kito nok baco kulhu sakni tu, pah tu pulo kito nok wi apo ni, baco kulhu, nok hadioh pado semuo ore, buleh. Neh, tak ado apo hok tu. Hok ni dio kato, อยากทราบว่าสามีเสียชีวิตแล้ว เราจะกุรบานให้สามีได้ไหม Nah, kito nok gerbe untuk ore mati sakni tu ado khilaf ulama, tapi hok yang pasti kato buleh buat apabilo dio wasiat atau dio izin. Contohnyo, dio tinggal kebun kepado kito, dio kato kebun itu setahun sekali tu buat gerbe, mako buleh buat semuo tu. Nah, kerano dio wasiat ore panggil. Adopun hok tak wasiat, sajo-sajo kito niat nok buat pado dio, mako khilaf ulama kato setengoh. Nah, buleh. Dale mazhab Syafi'i ala qaulin kato buleh. Buleh jugo. Mazhab Hambali kato buleh. Mako pado ketiko tu buatlah apo kito buat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kito segero buat kebajike buleh. Tapi sayo nok nasihatlah. Demo buat, demo niat pahalo sapa pado dio. Gerbe ke demo, tak apo tu lebih molek. Kito gerbe, pah tu kito niat isalus sawab, sapa ke pahalo kepado dio. Ha lah tu, wallahu a'lam. เราอิจฉาคนอื่นซื้อรถ เราซื้อเหมือนเขาได้ไหม Kito dengki, dengki ni tak molek. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba." Dengki ni tok leh deh. Dio ado dengki dale sifat dale hati sakni supo denge api make, yo make kebaike. Neh, pah tu pulo yo supo nge api, tak leh, dengki ni tak leh. Lalah mano dengki ni tak leh, hare dengki deh. Kito keno buatlah nok cuci. Beli kereto supo nge yo tak apo. Tapi dengki ko yo tu tak leh. Lalah mano tu tak, dengki tak leh deh. Innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba. Tak leh. Dah tu. Dah ke? Sayo gini deh. Jadi tu. คนอื่นซื้อรถ เราอิจฉา เราก็ซื้อได้ไหม Neh, tak apo, beli kereto supo nge yo dak masalah. Kito ado rezeki, tak apo, kito beli kereto supo nge yo, kito keno supo nge yo, tak ado masalah. Ha, itulah sajo hari ni deh. Ha, terimo kasih semuo yang masuk. Ha, pah tu pulo insya-Allah. Cumo yo tak masuk semuo tu kade-kade tu. Deh. Yo tak leh nok buko semuo soale tu. Bilo kito Ha, itulah sajo. Deh, terimo kasih semuo deh yang masuk dan insya-Allah kito berdoalah semogo kito berjayo semuo insya-Allah. Nah, banyok sajolah siapo yang nok dermo deh, tengoklah banci duk depe ni tu. Ha, insya-Allah deh, pakat-pakat tulung semuo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.